Tervist. Ma olen hästi närvis, kõik on nii targad siin. Ja räägiks oma elust kui multiinstrumentalismi projektist. Ehk siis, mis asja üldse on multiinstrumentalism? Siis kui kunagi mulle öeldi, et ma olen multiinstrumentalist ja siis ma nagu ei pööranud sellele eriti tähelepanu, aga nüüd enne seda, kui ma teadsin, et ma tahan sellest Tähendab, teadsin, et ma lähen sellest rääkida ja siis ma hakkasin seda veidi googeldama ka seda sõna. Ja tuli välja, et Wikipedia ja Google ütlevad, et multiinstrumentalistid on tegelikult lihtsalt need, kes oskavad mängida nii viiulit kui trompetit ja laulda samal ajal. Ehk siis see on põhiliselt termin, mis käib muusikute kohta. Aga tegelikult ei käi ainult muusikute kohta, tegelikult käib meie kõigi kohta sellepärast, et kõigil on mingisugused varjatud anded või soovid teha midagi, mida ei ole varem teinud ja midagi, millest ei ole tegelikult haritud ja mingisugused ideed, mida tahaks teostada. Ja tegelikult väga paljud inimesed üldse ei anna endale aimu või keegi pole neile öelnud, et sa oled tegelikult multiinstrumentalist ja su huvi asjade vastu ei ole pealiskaudne. See on okei, et sa tahad teha hästi paljusid asju korraga ja nii ongi. Ja siis ma saingi aru mingi hetk, et mu elu, suht lühike elu, ma olen 24-aastane, mu käest juba küsiti seda täna kolm korda, et kes sa üldse oled, et nii väike ja nii. Ja ma olen ainult 24 ja ma sain aru, et mu elu ongi olnud selline projekt nagu töö, et ma olen ennast ise kuidagi kasvatanud ja ehitanud ja toppinud igale poole ja vahepeal ma tegin seda mitte teadlikult ja mingi hetk ma sain ka oma ellu mingisuguse plaani, mille järgi ma hakkasin siis talitama. Ja ma räägikski sellest, millest see kõik algas ja kuidas see minu jaoks välja nägi ja võib-olla see annab mingisuguseid ideid, kuidas suhtuda inimestesse ja võib-olla ka hariduse ja kultuuri valdkonnas. Mulle tundub, et see ühendab mingisugused asjad ära. Ma olin 12-aastane ja ma olin tohutu Jaapani anime fanaatik. Ma vaatasin hästi palju ja üks peamine sari, mida ma vaatasin, oli Sailor Moon, kus on võlutüdrukud, 14-aastased. Ja ma olin sellel ajal 12, kui ma seda vaatasin. Mille poolest väga tugevalt erineb Jaapani animatsioon ja superkangelased ja tegelased Ameerika omadest on see, et Nii-öelda, kui me mõtleme Spider-Mani, mis on Spider-Mani supervõime? Supervõime on kätest sülitada ila ja siis selle ila peal ringi rippuda ja lennata kohast kohta. Ja ta on selline püsinud juba sellest hetkest peale, kui Spider-Man loodi ja välja mõeldi. Milline on igasuguste digimonide võime? On see, et see on võime kogu aeg areneda tegelikult. Iga hooaega saada juurde uusi võimeid ja siis neid arendada, muutuda suuremaks, targemaks, kavalamaks, lendamine, super haistmine, mis iganes sellised asjad. Ja siis ma olingi 12-aastane, vaatasin Sailor Mooni multikat. Sailor Moon oli ka 14-aastane tüdruk, kes oli kohtunud rääkiva kassiga. Ja rääkiv kass... Rääkiv kass... Olete näinud seda kassi kunagi? Vist ei ole. Ja rääkiv kass ütles talle... Et tere, ma olen rääkiv kass ja ma saan aru, et sa oled tavaline koolitüdruk, aga nüüd tänasest päevast peale sa ei ole enam tavaline, sa oled väga eriline, sa pead päästma maailma ja ma annan sulle selleks vajalikud vahendid ja kõige tähtsam vahend oled sina ise, ole julge rakenda oma oskusi, anna pahadele meestele tappa ja sina oledki uus messias ja sa saad kõigega hakkama. Ja sellest hetkest peale hakkasin mina ootama luunat, ehk siis seda rääkivad kassi, sest et ma olin jumalaste veendunud, et ma olen ka väga eriline ja spets, kohe tuleb kass, räägib mulle, mis ma täpselt pean tegema ja siis ma hakkan maailma päästma. Ja mul oli tervelt 2 aastat aega, sest et ma olin veel 12-aastane, selles mõttes ma olin täiesti rahulik, kass tuleb ka aasta pärast, kõik ma kästi. Ja siis ma olin 14 ja kass ei tulnud ja... Ja siis ma sain aru, et ei ole hullu, seal üks teine tegelane sai 16-aastaselt superkangelaseks. Et mul on veel 2 aastat aega. Aga selle 2 aasta jooksul, mida ma hakkasin tegema, oli see, et oodates ikka veel siis seda kassi, ma
Ma läksin näiteringi, kirikukoori, tegin koos kirikukooriga raadiosaadet, läksin tööle müügimeistritesse, müüsin telefonit, siis olin Pille ja müüsin ajakirju inimestele, sokutasin kaela, tegin punkbändi, õppisin ära HTML ja PHP progemise. Noh, tegin asju sõnaga. Ootasin kassi. Aga näete, kassi ei tulnud. See on üks teine kass, tema ei räägi. Ta on lihtsalt üks paks kass. Ja siin ma tegin tegelikult mingisuguse listi sellest, mis ma kõik nagu selle aja jooksul ära õppisin, kui ma ootasin, et keegi tuleks ja ütleks mulle, et ma olen eriline. Aga need ei tulnud. Ja siis suht üksik oli olla tegelikult kõikides nendes oma tegemistes ja asjades. Ja tegelesin näiteringiga ka ja tuhande asjaga. Ja siis ma läksin ülikooli. Ja ülikooli ma läksin õppima hoopis graafilist disaini. Ja ülikoolis selgus see selline huvitav asi, et sa pead hoopis keskenduma ühele asjale ja sa pead olema selles asjas hästi sees ja ainult sellisel juhul see asi tuleb sul tohutult hästi välja. Ja siis tuli mu ellu selline asi, et ma hakkasin hästi palju nagu kuulma seda, et ma olen pealiskaudne. Võib-olla ma praegu tundun ka pealiskaudne, ma ei tea, aga... Ja ma olin nagu hästi šokeeritud ja hästi õnnetu ja ma nii püüdsin teha seda disaini asja nii hästi kui sain, aga kõrvalt ikkagi tegin mingisugust telesaadet ja kirjutasin muusikat ja luuletusi ja progesin ja animeerisin ja ei, ikka peab selle ühe asjaga tegelema, see oled pealiskaudne, kuidas sa küll selline oled. Ja kass ka ei tulnud ikka veel. Ja siis ei tulnud kass, vaid siis tuli mulle selline õppejõud nagu Veronika Valk, kellega me siis jõime veini ühel jõulukooli peol ja rääkisime juttu. Ja tema oli siis esimene inimene, kes ütles mulle hoopis nii, et ära üldse põe, kõik on hästi, see on täiesti okei, et sa tahad tuhandet asja, ma tahan ka, ma olen samasugune. Hakkame asju koos tegema, tule mu firmasse, oleme kahekesti tiim ja teeme suuri asju. Ja mul oli nagu lihtsalt, wow, et keegi lõpuks, kass, värgid, kõik toimib. Ja siis Veronikaga hakkasimegi asju koos tegema ja kõik hakkas nagu õigesse kohta tulema, kuid kogu selle multiinstrumentalismi juures oli siiski probleem selles, et kuidas ennast asjade vahel jagada. Kuidas nagu sellesse mitte ära uppuda, kuidas need ideed tegelikult teoks teha, mis kõik need tulevad mu pähe ja nad on erinevatest valdkondadest ja kuidas teha nii, et mind võetakse tõsiselt. Kuidas saab üks inimene üldse teha nii erinevaid asju. See tõesti, see võib tunduda väga pealiskaudne. Ja siis tuli üks teine loeng. Ja selle loengu andis Michael Hart, kes on selline tore mees ja... Ta õpetas ühe hästi lihtsa asja selgeks. Et me kõik istusime seal saalis ja ta ütles, et võta lihtsalt paperileht ja pane kirja. Seitse oma kõige hullemat ideed, mida sa arvad, et sa arvatavasti mitte kunagi ära ei tee. Lihtsalt täiesti suvalised ideed. Aga asja on selles, et kõige tähtsam on see tõesti kirja panna. Sest et siis, kui nad pöörlevad sul peas, siis ei juhtu mitte midagi. Kõik jääbki ainult idee tasandile. Ja... Kuna see oli nagu kohustuslik ja koolitund, siis ma võtsin välja lehe, hakkasin kirja panema. Ma kirjutasin, et ma tahan kujundada oma lemmikansambli plaati, ma kirjutasin, et ma tahan kujundada ühte ilusalongi. Ma kirjutasin, et ma kunagi tahaks hakata tõsiselt tegelema oma enda muusikaloominguga. Tratatatata, kogu see nimekiri. Ja siis, mis veel Michael ütles, on see, et hakka homsest pihta. Täna on see päev, ükskõik tegelikult, kui vana sa oled või kas sa oled varem lihtsalt istunud telekast vaadanud, et teised on lahedad ja ise pole teinud. Hakka pihta, võta need projektid ette, hakka need ära tegema. Ja asja ongi nagu selles, et kõik on nagu nii lahedad ja teevad nagu ära oma asjad ja leiavad need õiged inimesed. Aga kuidas nagu, kuidas nii? Kuidas see neil tegelikult välja tuleb? See osavus ja see, et neid nagu usaldatakse ja nii edasi.
Ja hästi tähtis ongi oma selle seitsme idee või siis nende tulevaste ideede juures on, mulle tundub hästi nagu Eesti kontekstis ja kogu nagu meilide ja asjade kontekstis on hästi tähtis helistada. See on nagu nii lihtne, aga tegelikult sa pead reaalselt helistama ja kokku leppima. Ma tahan sinuga tööd teha. Helistad, räägid ära ja see toimib. Ja nii ongi, et ma sain aru, et ma olen nii kaootiline ja imelik multiinstrumentalist, et mina pean need asjad lihtsalt kirja panema enda jaoks, võib-olla sina pead need asjad enda jaoks kirja panema ja ainult nii sa saad need asjad tehtud õigesti nii, et sa ei ole enam pealist kaudne ja mingi sahmerdav inimene, kes lihtsalt sahmerdab nende oma annete vahel. Jee! Ja Michael Hart oligi siis tegelikult ja Veronika Valk olidki minu jaoks need võlukassid, kes tulid ja andsid nagu teada, et sa oled tegelikult sina, kes neid asju teeb, seda ei tee mitte keegi teine ära sinu eest. Ja see on sinu elu, see on sinu projekt, lihtsalt sa pead endale reaalselt kuidagi teadustama, miks ja mida sa teed. Ja siis veel üks siis idee, mis on nagu minu idee, on see, et kunagi paar aastat tagasi, kui ma olin Cannes reklaamifestivalil, see oli ka muide üks seitsmest asjast, mis ma tahtsin ära teha, on Cannes ära käia, festivalil kohtuda kõikide inimestega, rääkida nendega, leida endale veel juurde mõttekaaslased, kellega koos asju teha. Tõin ma bussist maha, tavalist liinibussist, ja seal oli suur maja. Ja maja peale oli kirjutatud üks hästi lihtne lause, milleks on if you can think it, you can do it. Ja see on hästi naiivne. Ma saan sellest väga hästi aru, et see ei ole kõige tiibim lause maailmas. Aga tegelikult, kui sa mõtled, kui sa saad selle peale mõelda, sa saad seda teha. Ja see ei ole selles kastis. See on nagu palju, palju laiemalt. Nagu näiteks Isaac Asimovi raamatud ulmeromaanid. Mulle väga meeldib kogu ulme, kõik kosmos asi mind väga huvitab, ma usun ufodesse. Asimov mõtles nii paljud asjad välja 50-tel, 60-tel, mis on alles nüüd tehnoloogiliselt välja mõeldud. Et see on täiesti hämmastav. Ja üks asi, mis ta kusjuures mõtles välja ja mida ikka veel ei ole ära tehtud, mille peaks kindlasti ära tegema ja ma ei tea, kas ma peaks selle ära tegema või selles mõttes, et mul ei ole neid inimesi, kellega seda ära teha, aga mul oleks väga hea meel, kui ma leiaks need inimesed, on aparaat, millega saab suhelda inimestega peale nende surma. Sellepärast, et meil kõigil on tegelikult väga kindlad tõekspidamised, väga kindlad iseloomud ja väga kindlad teadmised, millega me elame. Ja need kõik saab tegelikult talletada ühe kiibi sisse. No, ma ei tea, kas saate aru, mis ma mõtlen. Et sa saad tegelikult oma aju kõige tõenäolisemad vastused kopeerida kuskile. Ja sellest kirjutas Asimov, see on isegi filmis iRobot, on see nagu mõte ära näidatud, ehk siis sa saad minna surnuaiale ja surnuaed on hoopis selline väikeste kiipide kogum, kus sa lähed selle kiivi juurde, sealt tuleb välja hologramm ja sa saad selle hologrammiga rääkida, esitada talle küsimusi ja ta vastab sulle nii, nagu see inimene oleks sulle tõenäoliselt vastanud. Ja see on ju tehtav, see on nii loogiline. Aga on ju, kuidas ta siis ei ole tehtav? Ja nüüd ma läksin sellest multiinstrumentalistika teemast hoopis täitsa hyperaktiivseks, aga need on oma vahel seotud tegelikult päris kõvasti, et kui enne räägiti nendest lastest, kes igale poole joonistavad, ma olen täpselt see sama laps, mul lihtsalt vedas, sest mu ema oli pedagoog ja ta teadis, nagu kuhu mind suunata selle asemel, et mind hullumaja kinni panna. Ja mis ma veel nagu tahaks öelda on see, et minu arust on tohutult oluline see, et kui sa just ei ole ühes inimeses sees, mis oleks hästi tuus, kui mõnel inimesel oleks nagu nii ideed kui teostusoskus, nagu näiteks selleks, et see kiip ära teha, millega saab suhelda, siis teine asja on see, et väga oluline on, et tehnika inimesed suhtleks loov inimestega ja siis me koos saaks välja mõelda need asjad, sest Asimov, kui ta mõtles välja enam vähem mobiiltelefoni 70 aastat tagasi, siis muidugi tal ei olnud sõpra, kes selle kokku paneks, kes selle ära teeks,
aga nüüd meil on need võimalused olemas, kõik on tehtav. Ja if you can think it, you can do it. Aitäh!